اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, karena kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat wal afiat. Diberikan hidayah, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga di subuh yang mulia ini kita kembali mentaati Allah Subhanahu wa taala. Itu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita membaca wirid-wiridan dan doa sama-sama. Kemudian kita teruskan menunggu-nunggu waktu isyraq. Lalu kita mengadakan majelis ilmu, membaca kitab Syarah Mawaidul Usfuriyah yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad bin Abi Bakar al-Masyhur bi Usfuri rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini menjadi sebab ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, menjadi sebab keberuntungan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab kita nantinya dikumpulkan oleh Allah Ta'ala dalam surganya bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Minggu yang lalu kita menyebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan orang yang menyenangkan hatinya orang beriman, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang memasukkan kegembiraan terhadap saudaranya yang muslim di dalam dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kegembiraan itu seorang malaikat yang akan menolak dia daripada bahaya huru-haranya. Maka apabila hari kiamat, datanglah itu gembira tadi menjadi kawan yang akan membimbing, yang akan membawa sampai kita tidak ada yang menakutkan. Seandainya ada huru-hara yang menakutkan, dia akan berkata, la takhaf, jangan takut. Lalu ujar kita, man anta, siapa engkau itu? Anal farhu wasurur, aku adalah kegembiraan, kesenangan yang mana dahulu engkau berikan kepada saudara engkau yang muslim di dalam dunia. Maka bila kita menyenangkan orang di dalam dunia, Allah akan senangan kita dunia wal akhirah insyaallah. Dan Allah akan jadikan kegembiraan kita itu satu orang malaikat yang akan mengawani, yang akan menjadi bodyguard, yang akan menjadi pengawal kita sampai menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa fi hikayatin anna Abdullah ibn al-Mubarak ra'a farasan yuba'u fi suqi bi 40 dirhaman. Diriwayatkan bahwasanya Sayyiduna Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah bin Mubarak ini adalah salah seorang aulia Allah Subhanahu wa taala, yang mana
Beliau ini ra'a farsan, melihat seekor kuda, yuba'u bisuki, yang dijual di pasar, bi arba'ina dirhaman, dengan 40 dirham. Jadi pas sidin ke pasar ada orang berjualan, nang dijual, nang dilihat sidin orang berjual kuda. Harganya nang diumumkan orang 40 dirham. Faqala ma arakahu, alangkah murahnya, mah murahnya jan. Ya kita misalnya 4 juta, harganya seharusnya 15 juta misalnya, ini dijual 4 juta aja. Murahnya bang nyisin kuda nih. Qila fihi uyubun, lalu dipadahkan orang jadi murah tuh, tahulah ada aib kudanya, ada penyakit kudanya, ada aib. Aib itu aja kita, kekurangannya ada, makanya dijual murah. Ya kayaknya kudanya ini kada ada kekurangan, kada dapat 4 juta ditukar dijual, ini bisa sampai 20 jutaan. Apalagi nang kudanya kencang lah, kuda nang perang mungkin nyai lagi sudah. Ini aibnya ada ujar orang, makanya murah dijual itu. Qala wa ma zalika, napa aibnya? Nah, jadi murah itu napa aibnya? Qala, lalu ja orang, la ya'du khalfal aduwi wa yaqifu hatta yudrikuhul aduwa wa yashalu yusihu fi maudi'in yuhtaju fihi ila sukut. Kudanya itu kada kawa berlari di belakang musuh, satu. Yang kedua dia berhenti sehingga tak dapat oleh musuh. Yang ketiga dia berteriak-teriak di tempat yang dimana disuruh berdiam. 3 macam kekurangannya. Pertama, kada berani di belakang musuh. Maksudnya kada suah mengajar musuh tuh, nak kada sanggup. Musuhnya lari nih lah, ayo kejar. Hanya berdiam. Kalau kau mengapung, ketika peperangan terjadi, orang musuh lari sudah, seharusnya kapung musuh tuh, ayo jalan. Ini kada kesanggup. Nah ini ampun kudanya nih, apa ini nih? Bah, kada menggembirakan, lalu bisi kendaraan kada kawa balap-balap nih. Seharusnya sus. Ya Allah, kau membalap nih. Ini murah aja harganya. Biar mereknya apa aja, kalau aku mengapung orang tuh, ini ketinggal sudah. Yang kedua, wa yaqifu hatta yudrikuhul adu. Dia berhenti sehingga tak dapat oleh musuh. Nah, tertangkap. Musuh mengajar, sekalinya singgah kudanya. Habis sama angkat tangan lagi sudah. Kan beri muar kalau kuda nangka itu udah, jual aja sudah. Mun jual larang nyata ada payu sudah. Jual murah aja. Nang ketiga, wa yashalu wa yusihu fi maudi'in yuhtaju fihi ila sukut. Dia merengek atau bunyi-bunyi, berkuriak-kuriak nih di tempat yang mana dihajatkan berdiam. Nih sembunyi ya, ibaratan musuh di sana, kuda orang naik ibaratan kan kuda tuh kalau dilatihnya apa namanya tuh masih aja lawan nang ampunnya tuh. Nah itu aja kuda musuh jangan apa berbunyi sekalinya tak tangkap Pak. Nah jadi akhirnya ampunnya ini menjual, harganya dah jangan kita ini 4 juta aja, jual murah aja sudah. Abang kada kawan yang diandalkan ini kendaraannya, dah jual aja sudah. Qala, lalu ujar Imam Abdullah bin Mubarak, huwa ghalin, hadza huwa ghalin. Ini mahal sebenarnya kudanya, gagah aja, tapi kekurangannya itu ya tadi 3 macam tadi nih. Padahal nih kudanya nih larang ini. Padahal hebat ini, cuma karena kekurangan 3 macam tadi, akhirnya nama dijual murah. Patarakahu, lalu beliau tinggalkan kuda tadi, kada sin kada menukari, cuma sin berucap napa di hadapan kudanya nih, ini larang ini kuda nih padahal nih.
Kudanya ini kan yang perasaannya ada. Dipuji oleh orang nih. Ikam ini harat padahal. Ikam ini larang padahal kuda. Tinggalkan sidin. Lalu nang manuka fashtarahu tilmizu Abdullah ibn Mubarak. Lalu imbah Syekh Abdullah bin Mubarak meninggalkan. Sidin menyambat ini hal dilarang padahal kudane ditukari oleh si murid sidin. Murid menukari kudanang dianggap apa? Dianggap kada kawa melakukan yang 3 macam tadi, kesalahannya 3 macam besi aib tadi dan harganya murah pulang ditukari oleh murid sidin. Lalu falamma kana yamul harbi baraza haza wa amilal farsa amalan hasanan. Lalu ujar riwayat di sini ketika terjadi peperangan maka kuda ternyata dia wa amilal farasa amalan hasanan. Dia berbuat dengan perbuatan yang baik yang memuaskan oleh ampun kuda tadi. Ternyata pas berperang laju kudanya sekalinya mengejar musuh kawa. Ketika musuh mengejar larinya kada sesuai lawan apa yang dikatakan oleh penjuk nabubuhan orang tadi itu. Faqala Abdullah bin Mubarak litilmizihi ajarabta uyubahu. Apakah engkau sudah menguji aibnya? Terbuktilah aibnya lah. Aib yang dikatakan orang tuh terbuktilah. Ujar Abdullah bin Mubarak manakuni lawan nang murid sidin tadi. Faqala na'am huwa kama kana fi mazakaru. Dasar bujur guru. Asalnya ini nih dasar bujur apa yang dikatakan orang kada kawa mengajar musuh, ketika musuh lari inya berdiam, ketika dihajatkan berdiam inya merengek kudanya. Dasar bujur asalnya kayak itu. Walakin jesiden. Nah ini yang kita ambil napa kisah nih ada kena intisarinya tuh. Walakin lamasytaraituhu, tetapi ketika aku membeli ini kuda, qultu fi uzunihi, aku bisiki di telinganya. Ku bisiki di telinga kuda, ayyuhal farasu, wahai kuda, inni taraktu zanba wa tubtu wa raja'tu ilallahi ta'ala fatruk anta aidan ma fika minal uyub. Hei kuda, aku ini sudah meninggalkan dosa. Aku sudah bertobat, aku sudah kembali kepada Allah, aku ampih sudah nakal, aku ampih kada sembahyang sudah, aku ampih sudah mengganggu orang macam-macam, kada lagi zalim sudah, kada lagi berbuat maksiat. Nah sekarang ikam tinggalkan juga, ikam sudah kutukari. Tinggalkan napa nang ikam disambat orang nang aib ikam tuh tinggalkan juga. Karena nang menunggang ikam nang hanyar ini sudah bertobat orangnya. Karena nang memakai kuda ikam ini, nang akan membawa ikam ini sudah kada lagi berbuat dosa. Nang memakai ikam ini, aku sudah bertobat. Nah ikam tolong, ikam jangan lagi nang kayak itu. Nah, imbah dibisikin nang kayak itu, paharraka ra'suhu, maka bergerak oleh kepalanya salah samarah 3 kali. Aja. Iya, jaka bersuara tuh paham minyak kuda tadi. Iya, minyak kuda ini gagah. Kenapa? Parahan, karena gembira bi antaraktu zanba, karena aku kada lagi berbuat dosa. Pa'alim tu jesidin. Ujan nang ampun kuda nang hanyarnya. Annal uyuba min sahibil farsi la minal farsi. Aku tahu ternyata bahwasanya aib ini dari ampun kuda, bukan dari kuda. Jadi nama ulah kuda nang ini koler inya berjalan, mulainya kada bersemangat berperang, mau ulah biar aku tertangkap aja sudah. Asal jangan ditunggang oleh ini lagi sudah. Kenapa ya? Karena yang ampun kuda pertama ini maksiat terus, gawian kada sewahlu lalu bujur. Kuda ini kada hakun ditunggang oleh nang kada penyembahyang.
Kuda ini kada hakun diambil dimiliki oleh orang nang katuju maksiat sehingga inya mau ulah-ulah gara-gara mau ulah masalah supaya aku ini dijual aja sudah. Itu kuda nang kada pintar tuh. Kuda kendaraan memang seperti itu jar ulama-ulama kita. Benda apa aja yang kita miliki bila dimiliki oleh orang nang takwa inya senang. Biar aku salamanya umpat lawan pian, biar aku di rumah, biar aku apa ngarannya tuh bahadam lawan nikam aja ujar kendaraan apa-apa yang kita pakai tadi karena nya ketujuh nih malaikat rakib atid nih bila nang ampun diri nih lah ketujuh sembahyang, ketujuh pengajian, ketujuh mengabulkan orang, ketujuh bantu orang inya setia inya. Tapi bila ditugaskan oleh Allah menjaga, hai rakib, hai atid, kamu jaga si pulan bin pulan. Ternyata bila malam minggu, nah jablay. Inya nih jaka kawa tinggal. Aduh, kita kemana pulang? Maksiat pulang digawinya nih. Ya kayaknya kawanya kada aku numpat. Bahkan ada riwayat yang mengatakan, nya berdoa, ya Allah, pensiunakan haja ulun sudah. Ulun dah akun mau tugas di sini nih. Ya nang kita tuh kada lawas mati itu. Yang kita artinya kada hakun bertugas kenapa ya? Karena kita ini berbuat maksiat. Nah, napa aja tuh yang kita miliki itulah. Bahkan ada riwayat kalau nih kita tulah ketujuh berzikir, ketujuh duduk di majelis, pas kadeda lagi kita di situ tuh ini karpet segala nang kita duduk itu menangis, menangis. Kenapa jurang maka menangis tempat duduk kita tuh? Karena kadeda lagi ajarnya nang menuduki aku. Dahulu di sininya berzikir, di sininya bersalawat, di sininya sembahyang. Wah ini orangnya pindah sudah Kak. Untung harapan situ. Ada lagi yang sudah sembahyang sininya. Pada aku ketujuh, pada didudukinya, pada aku ketujuh. Nah itu suara karena makhluk-makhluk nang apa nang kita diami dalam dunia ini sebenarnya ada anunya, ada suaranya macam-macam, batu-batuan rumah, dinding macam-macam. Senang. Kenapa? Bila dimiliki oleh orang nang takwa. Tapi bila dimiliki oleh orang nang kada takwa, rumah, kendaraan, bini, anak, sebenarnya ini kada hakun. Nah, ya, jakanya apa kawa tuh, jakanya kada anak nyempihan kita aja. Cuma nasi sudah jadi tahi, ada bubur, kada tahi. Nah, kawal lagi mun bubur kau jadi makannya tahi sudah. Nah, wah sudah terlanjur sudah aja kan wah sudah. Disuruh kalanggar talalui disuruh ke majelis sekalinya umpat ke warung wara kada danunya kebaikannya nah, ya kan rumah napa aja kendaraan dah bila dimiliki oleh orang yang kada taat lawan Allah inya lalu rusak itu inya lalu ulah-ulah masalah tapi kalau kita bawa untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala tenang aja kada batah rusak ya. Jangan macam-macam. Aku hendak tulak pengajian nah. Siap dia. Tulak sampai aja amanahnya. Walaupun sekali diperiksa oleh tukang nang ahlinya, ini setirannya anak pacul gitu aja. Kemana-mana pun membawa nih. Alhamdulillah pada sampai ke rumah nyarnya mati. Nah, ya mudah-mudahan. Ya maka itu bang sudah. Ini lamahnya dah aku nah kemana nih mobil ini pacangan dibawa kemana nih kita ke diskotek tulakan lalu waktu napa-napa kabula ulah masalah tuhnya tuh dijaka istilah kita tuh ya ini nih kenapa inya kada hangkun berbuat maksiat nya kada mau dibawain yang kada baik tapi kalau kita nang bawain yang bagus-bagus saja insya Allah kita pada lah ikam ni ku bawa gasan beribadah ikam ni ku bawa gasan berjuang agama Allah ikam ni rumah ni gasan keluarga datangan bila ada aja siapa nang menginap di sini dah ikam siap-siap lah pada tanah insya Allah bagus saja nang kayak itulah sudah hakikat nang sebenarnya tuh benda-benda pun nang kipilanya kada bagarak itunya hendak juga dibawa taat lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang ujar na ampun kuda nang kedua aku kada lagi maksiat nang maksiat tuh nang dahulu nang ampun ikam jangan lagi nang berbuat nang kayak itu paharraka ra'suhu bagarak kepalanya beungkut bahasa Banjarnya tuh
Jadi jasidin lalu aku tahu annal uyub, bahwasanya penyakit-penyakit aib-aib itu bukan dari kuda tapi dari ampun kudanya. Jadi ampun kuda juga nang sana lain nang kudanya tuh kada. Kenapa? Ampunnya ini maksiat terus. Nah, jadi makanya kita rancak tuh atau aja kita nang ya kita mah betafakur lawan diri kita seorang tuh amun kita nih pala bula barataan tuh kita nih mun maasi aja lah lain maasi bahasa Arab lain lah maasi bahasa Banjar. Kalau maasi bahasa Arab maksiat artinya mun kita nih paasian aja lawan Tuhan menjaga diri aja daripada yang haram insya Allah kada bataha kita tuh musibah macam-macam nya seorang juga dayanya zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Nampaknya kerusakan di muka bumi ini ujar Tuhan tangannya seorang lain aku ya Tuhan. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Ujar Tuhan seandainya ahli bumi nih walau anna ahlal qura seandainya ahli kampung nih amanu beriman barataan percaya lawan Allah Subhanahu wa taala wattaqau dan bertakwa pulang menggawi suruhan-suruhan apa nang kusuruh meninggalkan nampak kularang la fatahna ya Tuhan kami akan bukakan barakat keberkahan-keberkahan berkah-berkah tuh ditimbai Tuhan ke tempat kita tuh minas sama iwal ar dari langit maupun dari bumi. Mudah-mudahan konflik kita nih konflik nang berkah barataan. Rumah kita rumah nang berkah karena kita takwa lawan Allah. Karena kita di sini kada ada maksiat. Jangan ada orang maksiat-maksiat nang di hadapan masjid, misalnya di belakang masjid, karaokean di halaman masjid, ada kita. Kada ada supaya berkah. Ya lo hati tenang, duit ada, bini setia aja. Anak kada nakal, kada ada penyakit kita, musibah kada ada, masya Allah, berkah sudah. Tapi kayak apa supaya berberkah tadi itu? Iya tadi, masih jalan Tuhan. Tapi pun sebaliknya, paham ya sudah. Berbalikannya tuh mapu mukhalafahnya, bila kita kada masih lawan Allah Taala sembahyang kada, lawan orang pahirian. Dan orang ketujuh mengganggu macam-macam ini mun kita kada berejeki amun kita dapat musibah amun masalah kada selesai itu tuh wajar aja tuh lain salahku aja Tuhan salah situ. Kita ini amun sudah diuji amun sudah habis harta mun pisah lawan bini anak dapat musibah hanyar gina hanyar betobat mbah ampih pulang sembahyang. Imbah sudah sigar, imbah sudah napa ngarannya normal pulang kehidupan, hilang pulang pada masjid, hilang pulang pada nang apa majelis pengajian misalnya. Kena bila dapat musibah, ya Allah, ya kayak topang nang manusia ini sudah. Jangan sampai kita tuh dijentik, nah gitu kan, nah dijentik nih sekali-kali ini kada disipak nih sekali-kali nih. Jangan sampai disipak Tuhan. Maji Tuhan bisa menyipak lejar. Maksudnya nih tuh jangan sampai kita tuh diuji dulu hanya ya, hanya mun sudah bangkrut, bibir pirut sudah stroke maksudnya hanya gimana kursi roda datang hanya gimana untuk kita menyesal nih kada bang bedahulu pasti terakhir sudah ya paling penyesalan tuh kita kada sampai beribadah di dunia sampai ke akhirat. Nah itu kada kawal jam sudah. Bila sudah orang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jangan ayam sudah. Itu kada kawal lagi sudah. Jangan berharap macam-macam lagi sudah. Kuburakan orang, tahu kita sudah. Rumah kuburan itu biar kayak apa aja sugihnya. Nah, kadang-kadang mau ukur talinya kan kada lawan tali benang kada lawan tali Jepang dedayan dicabut itu barang tali ini ukur aja kada berharga lagi kita kain kapan kada ada yang bakantong artinya kada ada yang kita bawa yang kita bawa nih ya nang ini pernah mulai pagi tadi nih lah
mulai kita sembahyang subuh, bawir macam-macam, duduk di sini, ini kan nang mairingi setia tuh. Mobil, rumah jadi warisan. Anak jadi yatim. Bini munnya bunga siap-siap ambil orang. Itu aja sudah. Mun bungas, munnya kada bungas janda wara lagi sudah. Kita pang dikubur napa di situ lagi? Nah, menyaksikan wara lagi sudah hasil gawian seorang. Ayo besadar sadang aja sudah. Sudah maksiat sudah jua sudah. Napa nang digawe itu sudah jua talewati sudah ampi haman sudah. Raminya orang ke masjidan, raminya orang azan, raminya orang pengajian. Kada tak buka-buka jua hati misalnya. Jangan sampai kita dibuka dengan musibah. Jangan sampai kita ditagur Tuhan itu dengan penyakit macam-macam. Kada kawal lagi, kada normal lagi sudah. Nah, nih kembali kita berkisah kisah kuda tadi pulangnya. Artinya apa ya? Artinya kuda aja kada hakun dimiliki oleh orang ahlul maksiat. Bakolernya begawe. Li'annal farsal kufari yal'anu sahibahu. Karena ujar sidin kudanya orang kafir itu melaknat ia akan ampun kudanya hatta yanzila ala anzahrihi sehingga dia turun daripada belakangnya. Jadi selama ditunggangi oleh orang kafir nang kada maasi lawan Tuhan, itu kuda ni ikam dibobot di belakangku, ikam dia nopang dia, jakanya kawa ditibainya kita. Sampai kita turun, imbas sudah kita turun pada kuda, bukan kita si orang kafir nang turun pada kendaraan tadi itu, alhamdulillah. Menyaka itu pada melaknatnya si kuda ini melaknat lawan nang berdiri nang berduduk di atas belakangnya. Bila orang ini kada maasi lawan Tuhan, sampai orang ini turun. Jadi kayak apa supaya caranya orang ini turun? Kayak apa supaya orang ini kada lagi naik di belakangku? Udah beulah masalahnya. Koler dah pernah. Apa nih kamu hidup nih? Adalah supaya jalan kimpis kendaraannya pulang. Nampak yuli jangan dengan kene. Dah jual aja sudah. Alhamdulillah jadinya. Alhamdulillah aku jak ada lagi mudahan nang manukari aku nang beriman, mudahan nang manukari aku nang rajin sembahyang, dibawanya ke masjid, dibawanya pengajian, dibawanya awan keluarganya untuk silaturahim kemana-mana. Badi milik oleh orang nang baik, kada ada rusak kendaraannya. Kada ada nang kada ada masalah penyakit, kada ada. Aku justru malam aja waktu aku jadi aku jual tuh aja aja. Anu yang kali benar diurusi. Habis duit kemana-mana aku aja ini rusak. Seorang juga kada tahu sembahyang tuh aja. Dibawa nang kada bagus. Kena ada di jalan tol ujung situ di Ambalat nah, malam minggu terus umpat juga ada motornya sekalinya. Pantas saya rusak terus. Yang tersinggung nih lah, nggak ada dajuan di sini nih, nggak ada dajuan nang kita nggak ada dajuan, menyambat nang nggak ada aja kayak itu nah, punya ada berarti bujur tuh. Ada aja terus di mana ada orang nang maksiat seorang di situ hadir, bila ada orang anu seorang hadir, ya kada lawas terusak tuh kendaraannya tuh. Hanya dah hakun, ulah masalah aja nya, bawa beribadah, diisi ibadah, insyaallah. Inya senang mengkawah aku jinya jakanya kawa tuh lah kada berganti aku nih biar sampai mati sih nanya aku sampai pisah. Benda-benda yang kita miliki itulah yang kita miliki itu senangnya makanan bila dimakan oleh orang yang beribadah senangnya habis ini makanan bang binanya tuh nah sembahyang ya lah makanan masih nasi itu dagingnya punya daging nggak ada tahu jual lauknya lah kenapa bocah alhamdulillah dimakani oleh orang yang beribadah mah ini pacangan jadi daging nih pacangan jadi darah pacangan sembahyang terus aku nih masuk surga kin aku aja badas akhirnya janasi jadi aku yang masuk surga nyamannya kita tuh lah nah kayak itu tuh nyamannya beribadah ilmu dapat parut kanyang pinanya ya juga mau taganangan di kampung seorang tuh lah di hulu sungai ujung sana tuh nah ngalih cari sarwanan nih ngalih benar bemasaknya 2 hari mama sakit kesan mahaul ma'arwah nih 2 hari nah mama senang ula-ula sudah nasinya masak kemudian pulang gangannya masak ayo sarwan suruh
Kadada orang nang datang di masjid ini kadada. Nah, ke rumahan satu mat. Ayo nana salam ya kah aja. Kada bajuan kadada nah imbah ni nana. Duduk seorang aja kita aja seikung nang baju nang pinanahap nana lainnya kada bajuan. Bacaan apa nih? Baca Yasin nana aja. Baca Yasin makanan di belakang sudah. Nah, makasih lah. Mbak itu ya pulang nyambung pulangnya. Mah jago ini mun kita di Banjar nyaman benar urang bah di masjid boy ke rumah bapala menyalamat tuh bapala ngarannya nang mamang nang baca Yasin mau rami orang menuju Yasin berataan membaca betapihan orangnya bupiahan orangnya ini kada betapih kadino itu sudah jaka berganti dahulu baju tuh nah kita alhamdulillah itu aja sudah bapala memakannya orang ya Allah mana berpahala banyak nang dimakannya orang baik pulang makanya jangan bila kita nih mau anak sarwanan tuh kudu sama mencari nang jauh-jauh jamaah masjid Babu Rahmah diundang insyaallah 50 nyata hibak sudah rumah pian sudah asalnya cuma ya ke masjid juga nama undang nih ke masjid juga yang berpasan-pasan wara tuh turun juga umpat jadi kita siapa yang mau undang guru tuh orangnya oh ya aja nah mati sudah lampunya sudah. Nah, kemudian kenapa? Maka dilaknat wazalim kazalika. Orang zalim punnya dilaknat juga. Orang kafir, orang zalim. Kenapa? Liqaulihi ta'ala ala laknatullahi ala zalimin. Ujar Tuhan. Hendaklah melaknat Allah subhanahu ala ketahuilah laknat Allah atas orang zalim. Jadi kita tuh disuruh oleh Allah Ta'ala melaknat orang-orang zalim. Jadi nang binatang-binatang pun juga inya melaknat mengamalkan Quran. Fa iza la'anahu maulahu yal'anahu kulla syai'in. Apabila Allah melaknat maka melaknat semuanya. Jadi doa nang kada baik jadi doa. Jadi didoakan orang nang kada baik mun kita baik hapian betaha. Kada betah orang mendoakan kada baik, tapi kalau kita kada baik ada tuh namanya nyambat kita. Ya, ada tuh nama doakan kita kada baik. Misalnya maling, misalnya kalau itu dia maling yang mudahan kita tangkap ya, ada zaman doakan. Tapi kalau kita baik aja, mudahan panjang umur, mudahannya usahanya lancar, mudahan tuh nang baik barataan. Tapi kalau kita nang kada baik, dah jurang. Si anu meninggal aja, ya aja, alhamdulillah jangan. Misalnya tuh, biar ada nang bersyukur kok. Nah, jadi kenapa ya karena kita juga nang kada baik. Pakadzalika yulinul farsu sahibahu demikian juga melaknat oleh kuda akan orang yang menunggangnya bilanya kafir, bilanya zalim, bilanya munafik, bilanya sombong hatta yanzila ala zahri sehingga orang itu turun daripada belakangnya. Maka bila orang itu turun inya gembira pada sangatan gembira. Alhamdulillah aku ada ditunggangnya lagi, alhamdulillah aku dijualnya, alhamdulillah. Nah, pas dimiliki oleh orang yang ahlul ibadah, akhirnya alhamdulillahnya kada suah menyakiti tuannya, ini kada suah menyakiti tuannya jar. Nah itu mudahnya tuh. Nah, jadi ini kisah daripada Imam Ibn Barak, yang maksudnya adalah artinya apa ya, bila kita tuh hidup ngalih masalah banyak, kemudian pulang kejadian-kejadian kita tuh jadi kita tuh bina sakit hidup itu sedang beribadah bujur-bujur mentaati Allah Subhanahu wa taala, batobat bujur-bujur insya Allah hilang aja nah kayak itu. Tapi bila kita nangka ada masih kada berubah maka macam-macam nah akan datang lawan kita tuh. Ada aja masalah tuh ada habis-habisnya. Kalau buan pian-pian yang di masjid ini misalnya kada ada masalah, bermasalah juga. Cuma ada jalan keluarnya. Cuma Tuhan kadang membebani hati kita. Diandaki Tuhan syukur, diandaki Tuhan sabar, diandaki Tuhan tuh kana'ah. Biar marah kok seadanya aja kan. Anda kayak orang cuma kayak apa? Main sudah. Kada sakit hati kita. Tapi kalau orang itu kada bisa mentaati Allah, diandaki Tuhan gelisah, diandaki Tuhan pakir, diandaki Tuhan perasaan tuh rasa sedikit. Akhirnya ya tadi tuh bang, kejar ini. Akhirnya ya tadi.
ada jalan keluarnya. Dunia ini bila kita kejarnya laju pada kita buka. Tapi kalau kita berdiam, kita menghadap Allah, ini berpaling itu mengambil kita. Nah, apabila dia mengejar aku anak manu Allah Ta'ala aja. Dah, aku pertikam aja ganjarnya. Akhirnya dunia nang datang ke wadah kita. Itu diantara riwayat yang kita kisahkan. Kemudian habis ini kita insya Allah sedikit bertahlil kepada keluarga kita yang mendahului kita. Insya Allah habis bayang isyraq pada taat. Mudah-mudahan pada taat selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bermanfaat dan menjadikan ilmu kepada kita dan diri kita sendiri, dan mudah-mudahan pada taat selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullah.